Tokorima kua mate whai muri iho i te aituātanga o tētahi waka rererangi i Poipiripi i te ahiahi nei. Hei tā ngā pirihimana o Poipiripi i tū te aituā nei 13 kiromita i te raki o te pokapū o Poipiripi, i te taha tonu o tētahi o ngā huarahi matua o te takiwā. E ai ki ngā kōrero, nō te rerenga ake o te waka ki te taumata tuatahi o te rangi, ka pōtatutatu haere te pūmanawa o te waka. Nāwai rā, ka taka i te rangi ki raro. Kei a Rīpeka Timutimu ngā tai mokamoka o te wā. Tē taea te auahi ki ngā rangi o Poipiripi te huna i te paenga o te tukinga waka rererangi, me te kī a tētahi nā rātou te whiwhi, kua kore ētahi atu i mate. It's a pretty busy location usually, me and my mum go shopping there all the time. And it's pretty congested area because they've got the freeway running alongside of the shopping centre. E ai ki a Peyton Herewini Munn ki Poipiripi kua tere rawa te whakautu a ngā ratonga ora haumaru. A lot of my friends said it just looked like a big black smoke, like big black cloud of smoke, and when the plane was like crashing they said it looked like a fireball. E ai ki ngā kōrero he 60 te pakeke a te kaiurungi o te waka, He tokowhā ngā kaituruhi nō Amerika ki tōna taha. We understand that there potentially was a catastrophic engine failure but we're unsure at this stage. It gained a slight degree of altitude before crashing into the back of the DFO. 16 ngā tira kaipatu ahi e tahuna ana i te ahi ki te whare hokohoko rā. One of the other boys from the warehouse has come running over and he's gone, it was a plane, plane just went down, he's freaking out. So, you know, first thought is, let's see if we can do anything, get over there. We got as close as we could and the fireball that was there, there's nothing we could do, you know, you couldn't even get close to it. Ka haere tonu ngā mahi whakatewhanga me te urupounamu, he aha i pēnei ai tēnei tukinga nui. Rīpeka Timutimu, Te Karere.